ဒီရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာကြားထဲမှာ ဘယ်လောက် ပဋိပက္ခဖြစ်နိုင်လဲဆိုတဲ့ဟာက နှစ်ဖက်ပြည်သူတွေအပေါ်မှာ မူတည်တယ်။ ဟို အဖွဲ့အစည်းတွေ လှုပ်ရှားနေတာက တစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်။ အဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့ မူဝါဒတွေ၊ ပေါ်လစီတွေက တစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအပေါ်မှာ လူထုက ဘယ်လောက်လိုက်ပါသလဲဆိုတဲ့ဟာကလည်း အရေးကြီးတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor onorár muúntun diyán part loiyóre hoiyúm. Ekkán part óibode giyóide hailla yó Thailandor hókumotor átor mazé 60 zon háñsa-háñsi Ruáingga gereftar óiye, Malaysia aiyé de héndilla Ruáingga. Tóile arekkán onoráre Bormar Arkanor ekkán midiyar hóbor funáiyum. Fottí ezzon Ruáinggattún fúna forede, bicí zorurot fúna forede héndilla ekkán hóbor, bicí noó, 1 minit ttu 2 minit óibode, héttaran ekkán bidiyo. Endilla hóbor yar age yó honó midiyattú nohó, na Ruáinggar midiyattú, na Bormar midiyattú, na Arkanor midiyattú, honó midiyattú hóbor nohó de héndilla ekkán Bormar midiyattú hóbor uçí aiccé. Yíanan onorár muúntun funáiyum. Tóile age aññí thógit yíanoré hotá hoói félai, zennán onoráre aññí hóbor funáiyum buli hoóir. Ibá uggúa de asé, onoráre aññí thaithilor mazé ekkána gorí dahái de hóbor hían. Ibá uggúa Arkanor Mogor midiya. Ite sáf sáf Bormá hotá loiyóre hóbor hoilé yó, añára itar hotá loi buzí faridde, ite uggúa Mogor midiya, Mogor hóbor hoóde héndilla uggúa midiya. Tóile itar mukóttu hondilla hondilla hotá ókkol neeli aiyér de hían, onorá nizor hane fúno, baade aññí onoráre ite ki hoitó lagedde, ite ki buzáto lagedde koumoré ar Ruáingga zatire hían, onorár muúntun aññí buzái diyum. Age onorá hóborgán barí gorí hóborgán fúni felo. ဒီရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာကြားထဲမှာ ဘယ်လောက် ပဋိပက္ခဖြစ်နိုင်လဲဆိုတဲ့ဟာက နှစ်ဖက်ပြည်သူတွေအပေါ်မှာ မူတည်တယ်။ ဟို အဖွဲ့အစည်းတွေ လှုပ်ရှားနေတာက တစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်။ အဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့ မူဝါဒတွေ၊ ပေါ်လစီတွေက တစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအပေါ်မှာ လူထုက ဘယ်လောက်လိုက်ပါသလဲဆိုတဲ့ဟာကလည်း အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းဖြစ်တယ်။ လူထုမပါဘဲ ဘယ်တော်လှန်ရေးမှ မဖြစ်ဘူး။ လူထုမပါဘဲ ဘယ်လှုပ်ရှားမှုမှ မဖြစ်ဘူး။ ဆိုတော့ နှစ်ဖက်လူထုအနေအထားကို ပြောရမယ်ဆိုရင် ရခိုင်ရော ဒီမွတ်စလင်တွေရော နားလည်တယ်ဗျနော်။ ကျွန်တော်တို့ ဟို တိုင်းရင်းသားအကုန်လုံးလည်း နားလည်ကြမှာပါပဲ။ သဘောက ကရင်တွေထဲမှာဆိုရင် ဘာသာရေးအရ ဖြိုခွဲတာရှိတယ်။ ဟို ကျွန်တော်တို့ထဲမှာဆိုရင် ရခိုင်နဲ့ ဗမာနဲ့ကတော့ အတူတူပဲ။ ဒီလူတွေက ကျူးကျော်ဝင်ရောက်လာတဲ့လူတွေ ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့မှ ဟို မဘသလမ်းစဉ်ပေါ့ဗျာ။ မဘသလှိုင်းကို တင်ပြီးတော့မှ ဟို ရခိုင်ထဲမှာလည်း သူတို့ မဘသမွေးတာရှိတယ်နော်။ အရင်တုန်းကတော့ သူတို့ပြောတာက 2009၊ 2012 ကြားပတ်ဝန်းကျင်မှာ ရခိုင်တွေကို မွတ်စလင်တွေထဲက ဒီဘက် တစ်ဖက်နိုင်ငံရဲ့ ဘာသာရေးအစွန်းရောက်တွေရဲ့ရန်က သူတို့ ကာကွယ်ပေးရတယ်ဆိုပြီး ပြောတယ်နော်။ အခုကျပြန်တော့ တစ်ခါ ဟိုဘက်အုပ်စုကို သူတို့ ပြန်မွေးတယ်ဗျာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီ ARNO တို့ RSO တို့ဟာ ဘာသာရေးကို အခြေခံတာလည်း ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်၊ လူမျိုးရေးကို အခြေခံတာလည်း ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်၊ သူတို့ ပြည်သူရဲ့ လွတ်မြောက်ရေးကို လိုတာလည်း ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ကိုယ်တိုင်က သဘောပေါက်ပြီးသား ဖြစ်မှာပါ။ ဘာကြောင့်လဲ၊ ဟို ပြောခဲ့တဲ့စကားက ဆယ်စုနှစ်တစ်ခု မရှိသေးဘူး။ ဗမာစစ်ကောင်စီက ပြောခဲ့တဲ့၊ စစ်အစိုးရက ပြောခဲ့တဲ့စကားက ရခိုင်တွေမှာ ပြောတဲ့စကားရော၊ သူတို့ဘက်မှာ ပြောတဲ့စကားရော ဘယ်လောက်မလဲ ပြောနေတာ ဆယ်စုနှစ်တစ်ခု မရှိသေးဘူး။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီအပေါ်မှာ ရခိုင်တွေနဲ့ ဗမာတွေနဲ့ အခုတော့ ပဋိပက္ခဖြစ်နေကြပြီ။ အဲ့ဒီအပေါ်မှာ ငါတို့ မွတ်စလင်တွေက အခွင့်အရေးယူပြီးတော့မှ လွတ်မြောက်အောင်လုပ်မယ်လို့ ကြိုးစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဟို တကယ်တမ်း ပြန်စဉ်းစားဖို့သင့်တာက နှစ်ဖက်လုံး ပြန်စဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီနယ်မြေဟာ လွတ်မြောက်သွားပြီဆိုပါစို့၊ ရခိုင်ရော မွတ်စလင်ရော လွတ်မြောက်သွားပြီဆိုပါစို့၊ ကျွန်တော်တို့ဟာ တသီးတခြား တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် တိုက်ခိုက်ပြီးတော့ နေကြမလား။ အဲ့လိုပုံစံမျိုး နေသွားဖို့ရော ပြည်သူလူထု ဆန္ဒရှိလား။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူလူထုရဲ့ မြင်တဲ့အမြင်ကတော့ ပြည်သူလူထုက ဒီလိုမျိုး ဆန္ဒမရှိဘူး။ ရခိုင်ရော မွတ်စလင်ရော ငြိမ်းချမ်းစွာ အတူယှဉ်တွဲနေထိုင်လိုတယ်။ ဟို သမိုင်းတစ်လျှောက်လုံးမှာ ဖြစ်ခဲ့တဲ့ ပြဿနာကို ပြောရင်လည်း ဒါ ဗဟိုအစိုးရရဲ့ ဟို သွေးထိုးမှုတွေ၊ ဟို လူမျိုးရေး ဘာသာရေးအရ ဖြိုခွဲမှုတွေ အများကြီးပါတယ်။ အထူးသဖြင့် နိုင်ငံရေးအရ အလှည့်အပြောင်းဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ သူတို့ကတော့ ဘာမှမစဉ်းစားဘူး။ ရခိုင်လို့လည်း သူစဉ်းစားတာ မရှိဘူး။ မွတ်စလင်လို့လည်း စဉ်းစားတာ မရှိဘူး။ ငါ့နိုင်ငံသားလို့လည်း စဉ်းစားတာ မရှိဘူး။ ဖြစ်ချင်တာ ဖြစ်ကြ၊ သူတို့ကို ဆန့်ကျင်မယ့် အင်အားစုတစ်ခု ပြိုကွဲသွားရင် ပြီးပြီဆိုတဲ့ သဘောထား သူတို့မှာ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ လူထုအကုန်လုံးက နားလည်တယ်။ ဆိုတော့ ခုနတုန်းက ပြောသလို ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုး ဖြစ်လာနိုင်သလဲဆိုတာက နှစ်ဖက်လူထုရဲ့ အဆုံးအဖြတ်က အရေးကြီးတယ်ဗျ။ နှစ်ဖက်လူထုက အခုအချိန်မှာတော့ နိုင်ငံရေးရေချိန်လည်း တစုံတရာ မြင့်ကြပြီလို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ယုံကြည်တယ်။ ဒါကြောင့် သူတို့ စစ်တပ်က စစ်ကောင်စီက မျှော်လင့်သလိုမျိုးတော့ ဖြစ်လာနိုင်မယ်တော့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ မထင်ဘူးဗျ။ Ji ji mor báiyain, onora acá gorídde fúni faijjó, añáttu aró betar buzó óiya social media mazé añár Ruáingga báiyain, añár viewers or bútottún cót cót házar házar asé. Kintu mozalla buli hoiyóre aññí añár kissú báiyainde nobuzíbo de híntun aññí dui sair hoór hotá onoráre buzái di. Hotáre kulhal mili buzáiyum de noó, kissú hotá añáráttu zorurot buzá foré de, éndilla hotá kissú aññí onoráre buzái diyum de. Íte hoitó saádde, Arkanor mazé añára Mog loiyóre, Musolman loiyóre así de, ehónor mazé Moge zodi ke Arkan loito saár héen hoilé Musolmane eri nodibó, Ruáinggaye eri nodibó, Ruáingga marat tákibo. Eén óile zodi ke Ruáinggaye loiyé de óile kiya, óde óde Moge marat táibo. Báiyain, buzó. Tóile híte hoitó saádde, añára zodi ke ettefakor sáte Arkanoré bocobaci gorí táile kiya cúndor óibo. Íte hoitó saádde. Hotá iín kiyólla hoódde híyan ó onoráre hoói age, mairolla buli saiyó. Mairoré nodhora de kessú nái. Zettór mazé raite dine tará fiça hár, añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army zettór mazé raite dine ettór húiya marer tarare, ya boddac gorí nofarí Bormar media kólai, híte uggúa Mogor media, Mogor fua. Híte Borma hotár mazé hoódde. Híte hoódde, añára Arkanor mazé zennín koum ókkol así, háñtto añctho koum así, añára beggún ettefakor sáte tákile beétor óibo. Añáráre bicí bosór age dóri añárar uggúa dórmo forók gorí, koum forók gorí gorí, Musolmanor uore Mogoré hoijja lagai diíl de Bormar hókumote, híte hoitó saádde. Bormar hókumote bicí age dóri añáráre hoijja lagai di, añára añára hóraf gorí diyé de Bormar hókumote. Tóile añára e hoijjar uore zibon bór tákile híyan beétor noóibo. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga Musolmanor torfóttu yó asé átiyar dóijje de dhahái, baade political de dhahái yó asé. Mogor torfóttu yó political de dhahái yó asé, tóile átiyar dóijje de dhahái yó asé. Diní dhahái ek dhoilla, eén óile Arkanoré honó ek dhaháiye ettorfíya gorí hái nofaribó, íte buzá de saádde. Faribó né? Nofaribó. Añár buzor mazé yó nofaribó. Ruáinggaye loi félaibo, Arkan Ruáinggaye loi faribó eén hoibó. Kintu nofaribó. Ruáinggaye loilé yó zibon bór Mog zati ibá marat tákibo. Moge loibó de né? Moge loilé yó zibon bór Ruáingga ibá marat tákibo. Eén óile ite manúic zendilla óibo goi, itar hotágan luwa za de kiyólla eén hoilé báiyain, endilla hotá ya 8, 10 bosór, 2012 ttún aijja foijjonto, guñça 15 bosór hañsahañsi foijjonto honó uggúa midiyar torfóttu endilla sáf gorí hotá nohó. Añára uggúa ói zaibolla hotá nohó. Iín huá bad de óde Mogor torfóttun, ar héçe bútor gua ítar hotá loi buzá zadde zennó ARA asé, híbar ódde RSO nam dóijje. Tóile itar hotáttu buzá aiyér de, tará yó kessú contract goijjé, tará yó kessú dóñk tók diyé hotábattára hoiyé. Etálla hoitó saádde, Ruáinggar torfóttu yó hátiyar dóijje dhahái yó asé, political de dhahái yó asé. Mogor torfóttu yó dhoilla asé. Eén óile añára beggúne mili zuli Arkanor mazé tákon nan beétor óibo. Añára de asé honó Moge háile yó zindigi bosór hái nofaijjum, utará marat, Musolmane marat tákibo, Musolmane loiyé eén hoilé yó Moge marat tákibo. Tóile añárar hoijja fozzat ibáre añára fúrai félaite ki gorá foribó? Añáráttu uggúa ói zagói foribó. Añára cánti azadi saáidde óile, Moge saádde yó azadi, Ruáinggaye saádde yó azadi. Héen óile añáráttu azadi bábe zodi ke Arkanor mazé tákibolla monca óiye de óile, añára azadi gorí táki faijjum beggún ekku fúañti. Arkanor mazé añcthowa koum asé. Añára Ruáingga ódde dóri añcthowa koum asé. Moge hoité háñttowa héen hoó de, añára Ruáinggare bad de félai de. Tóile Arkanor mazé añcthowa koum asé de hín, añáráttu zodi ke Arkanor azadi saité mone hoór héen hoilé, añcthowa zat beggún táka foribó, añáráre hoói nofaijjum, utaráre hoói nofaijjum, zendilla ekku fúañ gorí, ek dhoilla gorí Arkanor mazé táito mone hoilé, añáráttu héndilla gorí beggún uggúa ói zagói foribó. Saiyó añár hotá loiré onorá yá ítikalla Mog loi uggúa óito faren kibá? No. Mog loi uggúa óito hoiddé no. Añára Arkan azadi sair hoilé, Arkanor mazé añára azadi gorí tákito sair hoilé, añárattú beggún uggúa ói táka foribó dé. Añára Ruáingga mari mari añára loiyum héen koiyum deri, añára zennó freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibá zindigi no hoçibó, fissá no zaibó. Tóile etará zindigi bosór marat tákibo, ebbe dec tará lefélai dóro. Moge eri dibo hoódde? No dibo. Moge military loi de házar házar, 30,000or uore Mog mori giyói de. Tará to fissá no za, morat tákir, aijjó morer. Añára Ruáingga loileyó, tará ódde marat tákibo. Yián beto nobo, hóbor maite hoité saádde. Añára political ói ókkol zennín asé, fottí dhaittu, Mogor dhaittu asé, Musolmanor dhaittu asé, ite hoité saádde. Tóile beggúne hotábattára hoói, uggúa óiyori ham gorí, decór azazi goillé, decór cúndor sailé betor óibo héen goitó sar. Yiánor mazé onorá ki hoó de yián, onorá buz hondilla de yián, añáre comment gorí hoói faribá. Endilla hóbor yar age no hoó, honó thaimot honó midhiyattú no hoó, yar noiya gorí hoói kiyólla aiyér héen goillé bái, yián foóila cúruttu hoói aññí onoráre mairolla bóli. Alhamdulillah, añár hóbor zedún añár Ruáingga maa boin baf bái ende fúnor, onorá beggúne añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Etará eén ekkán thaim nái de no maredde, eén ekkán zaga nái de larái no goredde, eén ekkán din nái de tará no maredde. Thaime thaime marat asé. Hétolla yala endilla gula ókkol banai social media ma hoó bade añára uggúa ói zai giyói na. Lussán de beggún to hotá right, hotá sóiyi. Larái gorá héen goillé añárar ARSA r bái ende mare, tará to lussán ór niki? Tará to tiañe tiañ lussán ór, hátiyar lussán ór, manúic lussán ór, fottí giya lussán ór, hítarattú lussán ór. Hámaka larái goillé lussán ór. Toi añárar zenín Ruáinggar political ói ókkol, holom loi dec loódde, koumolla bába sinta goródde asó, onorá hotá iínoré bába sinta gorí, hotá iín ki sóiyi sóiyi tará tonzimor bútottu hoiyé dé, náki hondilla de yián bába sinta gorí tuáñre hoóla. Añára yó héndilla saidde, añára Arkanoré dec sira goittó saidde no, añára Arkan ki ittám? Añára háñttua zati Arkanor mazé zendilla gorí soler, añára eggúa Ruáingga zati añára héndilla gorí soliyum. Añárar hókolla añára gorídde, añára dec sira goríbolla saidde no, añára dec sira goittó saitam bóli, añárar larái ar dhoilla óito, añára dec refugee no óitam, añára decólla matamati goittám bóli, añára saidde hókolla. Tóile añárar activist leader ókkol, onorá endilla kissú hóbor failé fúni, gúijjal loiyóre tuáñra contract goró. Tará hotá yián ki sóiyi bábe hoódde, náki hondilla hoódde? Añárattú endilla ettefakor sáte ze ze dórmo goríbo gorók goi. Ehón añárar Ruáinggattú dhoilla dhoilla dórmo óla ódorgói dekó tuáñra. Kiristan házar házar ói giyói, Hindu házar házar ói giyói. Fottí zatot fara zargói añárar dórmo ibá, Islam dórmo homi zargói Ruáinggattún. Muúmikká zai, aró zodi ki 2-4-5 bosór zodi ki refugee ói, tarfore rengole Ruáingga Musolman gonaibálla to tuáñra faiba, beggún Kiristan ói zaibo de. Hás gorí Bangladecor kemor mazé. Acá gorí de añárar elómdar ókkol onorá yiánor mazé bába sinta goríba bóli. Ehón mor murubbi ókkol onoráre ekkaná gorí hoiyúm de, giyói de hailla Thailandor bordaror mazé, Thailandor hókumotor átor mazé 60 zon háñsa háñsi Ruáingga dóra háiye, Malaysia aiyé de Ruáingga. Tóile manúic iínoré tará hókumotor dóri baade yó taráttu kessú hoó, interview goijjé de héçe, aró diyán bóut doriyar mazé asé bóli hoiyé. Aijjó ekkán lof faiyé de héçe 60 zon háñsa háñsi asé, 60 zon háñsa háñsi asé de manúic híinor hotábattára loi buzá giyé de, manúic híin beci sá Butidong townor. Tóile taráttu fusár goijjé de tuáñra engorí dec sári aikká zorgói. Añára asar goijjé de no. Añáráre gordanot dhekka mari nela dide, héndilla gorí nela dide Moge. Moge thiañ asé de hítarattú thiañ lor, thiañ ná di hítarattú yó de tuáñrar bíça bari añára habasana gorí dile, añára tuáñrare Malaysia foóñsa diyum. Hénkoi bola zuri gorí, bola zuri gorí tarare Arkanottú niyala diyéri Malaysia foóñsa dibo hoi, doriyar mazé aní théli di, zougói ela hénko. Dhiya tiya hodún dekíle uáno Thailand, Malaysia engori dahá di, baade Mogoré Mog zagói, ya itará eçé far Thailandot mari de, noóile honókkanot mari di, zoñl há. Tóile ya bút loiré ar aró diyan neille hoódde iín hoikká giyói. Aijjó hóbor nái. Iín noóile hoódde uáddol Indonesiar mazé maribói, ar noótekile Malaysiat maribói, noóile hoódde Thailandor mazé maribói. Iín de hókumote dóra háibo, kiyá ekkán dóra háiye en goilé ya hóbor ún faiyé, e tará yó hoódde dóra háibo. Tóile añárattún bicí dua gorá foribó, zennín Arkanor bútore añárar maa boin baf báiyain asé, híinolla bicí zulúm gorér báiyain. Eçé hóbor hoité tin sair dhoilla ói zagói ekkán bidiyór mazé. Ek dhákottú hoó foredde ARSA ye marer, ar ek dhákottú hoó foredde Moge zulúm gorér, ar ek dhákottú hoó foredde Moge niyala der, ar ek dhákottú hoó foredde Moge hókumot gorér. Hotá ekkán bidiyór mazé hodhoilla hoói fariyum. Hotá beggún sóiyi. Mogoré Aikkafor hélakar mazé, óuror lekar mazé militeri endilla marer, fottí din cóttan asé morer. Toi itará Arkanor mazé hókumot goijjé, en goi Mondu, Butidong, Ratidong, inor mazé Ruáingga loi hókumot gorér. Héçe zennín refuji boni accíl, kemor bútore accíl, zaminar kemor mazé, inore niyalai félai ela, zar zar gór tete zogói hoi. Tará ar háiddo di no farer, agede tura mura inisare dil, ya tará kissú dil, ya tará híin di no farer moto, zar gór tete zogói en goi dubura de féler. Militeri yó Mondur mazé mari barat tói dibo. E toóñca. Tóile ya ek hotá hóbor mazé bout dhoilla bout dhoilla hoó foredde mor báiyain. Ze zagar mazé zendilla sistem soler, héndilla sistem. Butidong townor mazé dahá zade muúmikká bosór ibár mazé 2050 fúraite fúraite ekzon Ruáingga no táibo, tar beggún baade. Zenín Mogor zat de félaiye, maa boináin Mog loi uggúa giyé goi. Iín baade zenín Islam dórmo maniya Ruáingga asé, híin Butidongor mazé ekzonó táki no faribó, beggún niyala de félaibo, thiañ loi fare, Bangladec foóñsa di fare, Malaysia foóñsa di fare, hókumotor mazé dóra de félaibo, dhoilla bodhoilla gorí Butidongor mazé fúrai félaibo. Mondur gunde otometik fúrai zargói, Bangladec farar goi, kessú focól asé de Rengum zargói, dhoilla bodhoilla. Tóile mor báiyain, decór bútore baáre zedún añár Ruáingga maa boináin baf báiyain asó, añár hotá fúnodde asó, onorá dua goríba Allar hañsé, Allaye añárar mamelagan hárattú hára hól gorí douk hénkoi, añárar Ruáinggare cánti douk hénkoiré dua goró. Hás gorí añár bidiyó gán eddúr mazé fúrai dir, añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.